Prorektor Universitas Negeri Padang, beserta Senat Akademik Universitas Negeri Padang, memasuki auditorium. Hadirin dimohon berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah gantang babubuang, jatuah ka alam tigo luhak, pusako di Minangkabau. Jo salam sambah dianjuang, mintak maaf ka nan banyak, ukua jo jangko nak jan talampau. Limbak nan daripado itu, talayang siriah jo pinang, taunjuak rokok timbakau, talatak di dalam carano, ditatiang janang tak bagawa. Elok budi karano siriah, siriah talatak dalam carano. Siriah sacabiak nak mintak dimakan, pinang sagatok nak mintak dikunyah, nak sanang hati rang nan basamo. Kini baitu hanyo lai, dek tampek alah tasadio, jalan alah dipaluangkan, mamintak kami kapado Bapak Rektor sarato undang kasadonyo, ayunlah langkah ka tampek resepsi acara. Ka ganti salam bajawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.